Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma miba. Ŋkɛɛ nyɛ awo la wɔbo shi, wɔbo, wɔbo shi. Agoo, shwɛlɛmɛi. Yɛ nɔ bɔ ni Okroko, ni Yoroma Ridge, kɛ Ridge maŋtsɛ. Kɛ yɛ de na tɔkɔ be. Kɛ dɔŋ lɛ de kɛ fɔmɔ te kɔ te. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Yɛ nɔ bɔ ni Manko, ni ji Manko webii kɛ. Amɛkɛɛ, amɛnyiɛ amɛdɛŋ da tɔkɔ be kɛ dɔŋ lɛ. Ni fɔmɔ te kɔ be te. Agoo, shwɛlɛmɛi. Yɛ nɔ bɔ ni Manko we. Ako we. Ako webii kɛ. Kɛ amɛnyiɛ amɛdɛŋ da tɔkɔ be kɛ dɔŋ lɛ. Te kɔ amɛte. Bye. Agoo! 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 Amen. Agoo! Agoo! Amen. Agoo! Mɛni o picture lɛ kɛ ŋka kɛ mɔ ko ju nɔ wa ya cut. Guai. Amen. Wa ye, wa ye. Nuumo, bo obaagba gbɛ, ka ofee, oba, ya, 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 wɔsɛɛ. Agoo! Agoo! Baba. Agoo! Agoo! Honorable. Agoo! You go down small. Amen. Agbɛnɛ kɛ ale, ofainɛ. Agoo! Amen. Agoo. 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 Amɛɛ. Agoo. Amɛɛ. Nakai ni. Wɔye. Amɛɛ. Agoo. Amɛɛ. Okansha diamu ako. Amɛɛ. Agoo. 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 Thank you. Eshwie agbɛnɛ, eshwie tɛ, eshwie tɛ, efɔŋ, eshwie kɛbɔle, efɔŋ kɛbɔle, kɛtsɔ gbatsu teŋ, kɛshi gbatsu, gbatsu. Wɔ bianɛ egbele amɛnaa. Yoo, klɛŋklɛŋ bɛ, migbɛi ji Nuumo Nɔi Osikan ni ji etɛ. Osu Nadu Klɔte Wulɔmɔ, Osu fɛɛ Wulɔmɔ. Bɛ, kɛ nyɛna, ŋmɛnɛ efee wɔ omanye be. Eshɛ kusum bianɛ, wɔkɛ wɔba shi. Ni afee otsi etɛ nɛɛ, wɔkɛŋma wɔshikpɔŋ kɛ omanye. Lɛɛlɛŋ nɔ ni wɔbiɔ, wɔji kɛ Nyɔŋmɔ ni wɔja, kɛ mumɔ krokomɛi, akɛ kɛ wɔkɛŋma wɔshikpɔŋ, maŋ kwɛ, kɛ maŋ kwɛ, maŋ wa shwere aha wɔ. Lɛɛlɛŋ, ŋmɛnɛ ni wɔfã ŋmaa, ni wɔbote ŋmaa ŋmɔ mli, ni wɔtaoɔ lɛ, nakai wɔna lɛ. Maŋ ekwɛ, ni wɔheɔ wɔyeɔ akɛ, yɛ mumɔ krokomɛi, kɛ Nyɔŋmɔ, kɛ wɔ, dromɔ naa, maŋ baahi aha wɔ, maŋ baakɔ mama kpakpa esa ebu ekoŋŋ. Ni nibii ni eho, ni tee, ni mɛni tsɔtsi mli, mɛni tete mli, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ, yɛ kumi amli, kɛ ŋwɛi, kɛ shikpɔŋ fɛɛ, maŋ baajɔ aha wɔ. Ni wɔnyɛmimɛi ni amɛgba gbɛ kroko lɛ, wɔkpa amɛ fai akɛ, wɔ fɛɛ wɔkɛ wɔntsɛ aba, kome aba dodo bɛ kome mli. Koni wɔha ni maŋ ashwere, ni maŋ aya hiɛ. Ni oblantai kɛ oblayei kɛ bii kɛ hɔi ni yɔɔ mli fɛɛ, mɔ ko fɛɛ mɔ ko yajɔɔ lɛ. Ni wɔna amɛna amɛtsu, wɔkpa amɛtsu. Okɛ otsu nii pɛ, onu tɛkɛ otsɛ. Wɔmiikpa fai akɛ, oblantai ni alaka amɛ yɛ nibii komɛi amli fɛɛ, miikpa fai akɛ, amɛkawo nibii komɛi amli. Shi moŋ amɛkɛ onukpai awie, koni wɔ fɛɛ wɔdamɔ shi jogbaŋŋ, koni maŋ aya. Ejaakɛ maŋbii feɔ maŋtsɛ. Bɔ ni maŋbii feɔ maŋtsɛ, kɛ amɛkɛ amɛhe wo mli, ni amɛkɛ maŋbii, aloo maŋtsɛmɛi awie, akɛ amɛmiitao ni maŋ ahi, ni amɛfi shi akɛ amɛmiitao maŋ ahi, maŋ baahi, maŋ baakɔ mama kpakpa sɛɛ. Wɔyɛ nɔ ko fioo, aloo shɛɛ wiemɔ kɛha regional ministry kɛha Osu region. Yoo. Nɔ ko fioo. Eshɛ. Bɛ klɛŋklɛŋ, mikɛ shidaa baaha wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ, ni ji President John Mahama. Dromɔ naa ŋmɛnɛ wɔmiitsɛ lɛ akɛ shi wɔ president ni ji wɔmaŋ hiɛnyiɛlɔ. Bɛ ni sa afi lɛ, jeee lɛ shi afi nɛɛ lɛ, wɔmiida wɔ Greater Accra Minister shi, wɔmiida wɔ MCE shi, wɔmiida wɔ maŋtsɛmɛi shi, mɔ ko fɛɛ mɔ ko wɔmiidamɔ shi akɛ, wɔmiikpa fai akɛ, mɔ ko etsɔtsɛ mi, mɔ ko etiti mi, mɔ ko efee mi nɛkɛ fɛɛ, wɔ fɛɛ wɔŋmɛɛ ni ajɛ wɔsɛɛ. Shi nɔ ni yɔɔ wɔhiɛ, no gbɛ wɔkpaa, wɔmiikpa ni omanye, kɛ okwɛnyɔ, kɛ oshibla, ni ji nɔ ni yɔɔ wɔhiɛ, eba nina wɔ, koni shi ajɔ, emla kpa wɔ fɛɛ. Otswa, mɔ ni jɔ afi wɔ fɛɛ wɔnɔ. Ode ya mi ma, maŋtsɛ ma mi ba. Ŋkɛni awo la awo bo shi, wo bo, wo bo shi.